Berarti ini ganti-ganti ya. Ganti itu. Backing press. Semuanya ganti ini. Iya. Ini ganti. Ini bukannya kunci nih. Ini. Nah, ini pakai nih cuman yang lainnya udah ganti dah. Ini udah berkarat. Ini bukan gampang nanti bagus. Mulus nanti tenang aja. Oke, sip. Nanti gini aja lah gua setiap kali gua kerja gua foto gua kirim ke lu. Jadi lu puas. Iya betul. Ya kan? Ya. Jadi nggak ada dusta di antara kita. Ya udah. Oke, Besok kamu turun besok. besok jam segini ya? Ya pokoknya gua kabarin.